Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorár muúntu aiccí de ódode ferecani loiyóre. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Foila cúrut ehón ze niki video saiba, fottek báiye saibolla kucíc goríba. Hók nahók, onorá motamot nizorgín nize zasai basai goríba. Tóile aijjar tarík óilde 7 tarík, 5 mac, 2026. Foila cúrut añí Bangladecór fodán montri añárar Cóhid Ziya Rahmánor beta Tarek Rahmánor beci cúkuriya gorí. Íbaye decór mazé, decót góli loti, ar íbaye nirbacone joyi óiye loti decólla bála ham gorédde yían. Acá borosa gorí de íbar uore añára Rohingya koumor kessú nirjatonor zulum iín ó bondó goríbo buli acá ummed gorí foila cúrut. Tóile yar baade zaiyóre añárar Bangladecór muhájir kemot doin oncolor mazé ziín niki hórkot ókkol soler, iínoré zó sók dibo buli añí becá beci añárar Rohingya koumor torfóttu añí acá ummed gorí. Tóile añárar Rohingya báiyain, onorá fottí ekzone yían to 27 taríkotte ziín mamela soler social mediar mazé, iín beggún onorá fúnor, sóge dehór. E foijjonto, aij foijjonto zedún góthona góthilo, iín beggún Bangladecór doin oncolor mazé age ziín niki oboido hókumot accíl, iíne banaiyé de hodin, banaiyé de uggúa tonzim loiyóre Rohingya koumolla bálai goríbo buli hoiyóre, Rohingya koumolla ham goríbolla buli hoiyóre, zibá niki parti banaiyé, zibár nam RSO, íballa buli social media abbar gorom ói giyói. Ar añára hoóidde, añára Rohingya koume hoóidde zodi misá hoóidde zodi óide, añí Bangladecór ziín niki zonogon, focácon ókkol, hókkani Rabbani focácon ókkol asó, ar Tarek Rahman, zodi añára zodi hoóidde zodi misá hañsá zodi ódde zodi óile, onorá zodi zuk milai sailé mottor onorá nelai faribá. Kiyólla Bangladecór muhájir kemot dhoóñr dhoóñr dami dami hátiyar loiyóre, AK-47 loiyóre, duñri faronor pawar hontú? Yían ekkán sádin dec, sádin decór mazé añára Rohingya koum meheman hísabe jan basaibólla híjorot óiye dé. Éçe Bangladecór mazé toiyari goijjé dé, índilla uggúa fathi ola aiyóre Bangladecór muhájir kemot AK-47 loi, raifol loi, duñri faranor, yíanor pawar hontú faiyé dé, hone diyé dé, keéngorí loiló dé. Yíanoré añára sek goríbolla rikuwes gorí dé Bangladecór hókumotor hañsé. Ziín niki doin oncolot asé, iínoré no. Ziín niki Sitang óite uor mikká asé, iínoré rikuwes gorí dé. Añára Rohingya koumor muhájir kemor mazé eéngorí pawar goríyoré Rohingya koumoré zulúm goríbolla, ótoco Rohingya koumor nam diyoré dhoóñr dhoóñr hátiyar loi loi golti golti duñri faron. Yíanor kómota hone diyé dé añára Bangladecór Prime Ministerottún sai. Yián pawar hone diyé de? Ek nomborot pawar diyé de añára kessú kessú zani de súrotoré, ziín niki APBn fulic asé, iíne diyé de. Foicá loi besa zaiyóre. APBn fulice zodi pawar zodi no didde zodi óile, endilla hono halotor mazé tará muhajir ókkolore Ansari sippa sefti diyé de. Ítarar muúntu endilla gom gom hátiyar loi, bála bála hátiyar loi, yuniform findi, yuniform no findi, APBn or fúañti áñçi no faittó. Añára Ruáingga koume yiánor ekkána goríyore dabi saibálla sai. Bangladecór muhajir kemor mazé ziín niki Ansar ókkol diyó, iín ki Ruáingga koumor bálailla, naki Ruáingga koumore ek kumottot duniyaittún zoddo hók loibó, duniyaittú hótom gorí felibálla, Mok kafer mucrikore pawarful dibálla diyó de. Yiánor ekkána goríyore sek goríbálla abedon gorí. Toi añára Ruáingga koumor ekkán kosúr, hók ar de nahókore zasai basai no goró. Endilla gorí muhajir kemot en gorí zodi hátiyar loi zodi duñre de zodi óile, onora sek goríbar agottú beggúnore bañdí no feliyóre, zedún niki kemot asó, edún beggúne bañdí feli baade sek goríyore zodi Bangladecór hocácon óile sári di felo, zodi Bangladecór hocácon zodi no de zodi óile, onora íinore uorot tokkar hocácon asé de íinore mataiyóre gosái do. Baijjai de ziyóre foran no rakíyore taráre gosái do. Taráre gosí no lo, no loileyó taráre gosái do. Toi yián olla bóli hoóidde, añára Ruáingga koumor kosúr ekkán. Kiyá añára Ruáingga koum ibá beca beci, beci beci cída koum. Maincór ailot koilot no zade endilla koum. Yián olla ze ziyán hoó, yiánore biccác goré de tolla. Kosúr bondi. Tóile yar baade RSO ókkol, tuáñrare to eéngorí hoóidde, ar tuáñrar babote eéngorí information dedde. Tuáñra aiyóre ói no ói, honókkan no hoóiyoré, aró tuáñra ekkán fake ekkán video banai, ene, galbaijjéyore giyógoi. Yíanor sombonde kessú hoó giyé. Tóile yar baade social mediar mazé añára Ruáingga báiyain, onora fúinno, uggúa maiyafuaye ki hoiyé dé, foila cúrur gánot zai. Uggúa maiyafuaye hoódde, añár fuawa Allar waste eri di félo. RSO gorédde RSOr maa. Hotá buzí faijjó né? RSOr maa. Maiyafua íbaye hoódde, añár fuawa Nobisonor bái búllar átor mazé asé. Añára information loiyí, añára sóiyi gorí faiyí. Allar waste Nobison añár fuaware tuáñra eri di félo. Yakkán uiththé, yakkán faiyí. Ehón goto haliya zaiyóre, 6 tarikór mazé zaiyóre, dinor 2ta baze Nobisonor bái uggúa guli gorí mari félaiyé RSOye. Saiyó góthona. Maiyafuar hotá loi, maiyafuar request gorá loi, Nobisonor báiyore mara loi, same to same óiye né? Tuáñra Ruáingga koumoré ocánti goródde yían dahái didde. Toi ehón Nobisonor báiye uçíyoré sábere clear gorí hoi félaiye, mohor toó clear no goré. Toóu kessú rakí diyé hókkán. Hók hotá hoiyé, kiliyar gorí rakí diyé. 90 sone, 90 sonor yobár thiañ loiyóre, 90 sone honó bafdadainna cómpotti besiyóre Arkanottún Bangladecór mazé kessú no ane, RSO ye yó kessú no ane, ar Rohingya pablik ókkole yó kessú no ane. Añára zani. 90 sonor hamani thiañ, yobár thiañ ók goi, adom beso ók goi, ziín goríbo gorók goi. 90 sonor thiañ loiyóre RSO re ziróttu híro banaiyé, hone banaiyé dé? 90 sone banaiyé dé. 90 sone thiañ di, 90 sone soport gorí, 90 sone ape goríyóre, en goríyóre, RSO re ki goijjé? RSO re muúmikká aní di. E 90 sonore RSO ye eke eke hoi ekbar baijjai doijjai ziín fa ín loi zagói. Eke eke baijjai doijjai ziín fa ín loi zagói. Ín fura duniyaiye deikké dé hotá. Zok, RSO re ze bálai goríbo, taré en goríbo, ín añára zani. Toh 90 sone, 90 sonor uore, 90 sonor femilir uore, 90 sonor gurufór fuaindór uore, ziín niki obicaf ókkol, gozob ókkol gorér, Kuranor Allaye banaiyé dé 30 fara Kuran ibá, oine faniye, doriyaiye no gosé dé endilla uggúa Kuranore Allaye kolma foijjé dé musolmanore gosáiye. Endilla Kuran ibá dóriyore íte cóbot goijjé, Malaysiattú zaibar cót ar Malaysiattú zaiyóre. Onora beggúne zano dé hotá. Mane, koumolla ham goríbo buli hoi, Arakan Rohingya Salvation Armyr fúañti miliyóre koumolla ham goríbo buli hoi, íte endilla Kuranor raha raki, Kuranorore cóbot goijjé. Tóile yíanor gozob tar uore ehón foijjonto zari asé. Yíanolla naras nái, Allaye ziyán goré yían bálailla goré. Ar 90 sonottú ehsas óile ók, ehsas noóile noók. Mogor añára zeddúr buijjí, añára zani dé yíanor mazé, añára zeddúr niki buijjí, eddúror mazé Kuranor zoza yían duniyar uore félaiyóre dahár endilla acá gorí. Toh RSO loi 90 son loiyóre endilla bái bái. 90 sone fade dé íba toh RSO ttú há fore dé endilla uggúa tonzim. Kiyá? Héçam nai dé. Héçam nai dé tolla RSO ttún ar zonor muhtaj gorí sola fore dé endilla uggúa tonzim dé tolla. Añí hotá hoiyúm RSO re, ehón óite, cúru óite akéri foijjonto, ehón foijjonto tuáñra e RSO ye Bangladecór doin onsolor hókumotoré kiniyóre, Mog bagire muúntu loi Rohingya koumor hodún manúic maijjó dé, yían mastor aibá juab diyabi, yían añáráre dahái diyabi. Tui zodi bálailla maijjó dé zodi óile, añára ódode fura koume tuáñráre sabut gorí zaiyum. Ansabut gorí no zaiyum, sabut gorí zaiyum. Zodi bálailla maijjó dé zodi óile. Tuáñra ar ze manúic únore endilla dorcón goríyore, tuáñra zodi hóraf manúic hoilé mottor ene APBn fulice loi zaiyóre gosái di félile goissá ói giyói. Gom manúic uggúa zodi hóraf hoilé tuáñra Bangladecór hókumote golaiyóre. Toh Bangladecór hókumote tuáñrare sóiyi gorí banaiyé dé, Mogole miliyóre Rohingya koumore hótom goríbolla. Ar Bangladecór kissú kissú dhaidhor murubbi ókkol, beggún no, dhaidhor murubbi ókkol, kissú kissú focácon ókkol, beggún no. Ei endilla hodún maincóttun Rohingya koumorore eddúr guccá asé dé yían añára no zaní, bazi ókkol tuáñrattún, tuáñrattún añárar uore eddúr dil hóraf, eddúr mon hóraf asé dé yían añára bilkúl no zaní. Zodi añárar uore endilla dil hóraf zodi ói táke de zodi óile, tuáñrare añárattún, tuáñrattú zodi añárare zodi endilla mok lagai di, ódode añárar koumor nam diyóre, fathi tuliyóre, añárare hótom gora foredde zodi óile, añárare ekkán gorí icára goittá, na bóle tuáñrare añárattú deite mon no hoór, añára tuáñrare kiliyar gorí fúrai felaiyum, en hoilé fúrai giyói. Añára góttu uddá no niliyum, Bangladecor muhajir kempottú. Ene dur mazé oin dórai diyóre, tuáñra nizor áte kiliyar gorí fúrai feli faribá añárare. Añára tuáñrare endilla suk tuli uddá no saiyum, añárar Rohingya koum. Onorattú zin niki, zinottú niki añárar uore dil hóra. Onora doroza bañdibálla hókum dibálla, ekzon uddá no nilibálla, kiliyar gorí tuáñra tel dháli di. Ehón to tel ó moónga óiye, tel kinibálla thiañ no táibo tuáñrattú. Tel kinibálla no táile yó, ó Rohingya koumottú tulatuli gorí loi, tel kini baade aníyore, beggúnore góror bútore gólai di, kempor bútore gólai di, ekzon uddá neilto no diyóre, onora fura diyóre mari félo. Zodi onorattú zodi ARSO-re zodi gom lage de zodi óile, ARSO-ye zodi tuáñrare zodi dil hóraf no gore de zodi óile, hotá yíanottún tuáñrare engorí hoó foredde. Añára Rohingya koumore, añára tuáñrar decót giyí de yían añárar golti. Añárar golti añára ehsas goijjí. Añára kolma foijjí de tolla, aziya añárattún kolma foijjé decór mazé zaiyóre sára luwa foijjé de yíanor mazé añárar golti. Tóile añárar golti óiye de yíanor mazé añára ehsas goijjí, añára zehón tuáñrar hóti goijjí, añára yían mani loiyí, onora añárare kiliyar gorí onorar háte fura din mari félo. Yíanor mazé toó cánti faiyum, musolmanor hátor mazé, musolmanor decór mazé, musolmanor hátor mazé añára beggún duniyar toó añzi giyí. Ar zodi yían zodi no faro de zodi óile, añára Bangladecór am pablik ottu adde doin ansolor focácon ókkolottún, MP ókkolottún eén ekkán rikuwes goijjum, Bangladecór uore zibá niki fathi tuli diyó Rohingyar namot, Mogor loi miliyóre Rohingya koumore hótom goríbolla, onorattú ibá azai diya foribó. Bangladecór mazé honó hátiyar loi duñri no fara foribó. Bangladecór muhajir kempot honó hátiyar loi, honó dipartment boniyóre duñri no fara foribó, goli no fara foribó. Yián onorar hañsé ekkán dabi daba didde. Zodi faro de zodi óile, añára Rohingya koumolla ekkán mustokbelolla bála óibo. Ar zodi onora zodi no faro de zodi óile, añára Rohingya koumore onorar háte, añára Rohingya koumore kiliyar gorí zaliyóre fura di mari félo. Yián onorar hañsé ekkán dabi táibo. Acá gorí de onorare añí eddúr loiyóre buzái faijjí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone óile añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí.